Coucou, azul i merra fell-awen. Voilà, akken i wen-d-nniɣ, ad wen-d-xedmeɣ acu i d n régime tabaɛeɣ. Bon, ṣṣbeḥ-agi yeɛni, kkreɣ-d, ffɣeɣ, xedmeɣ la marche, xedmeɣ armi d 10 000 pas. Uɣaleɣ ass-agi-nni d ass n la salle, xedmeɣ diɣen tagi d 1 heure et demie la salle, wwḍeɣ-d, rriɣ-tt kan i waman. Tura ssaɛa attan d 1. Acu ara ččeɣ? D la soupe-nni i d-xedmeɣ akkenni n lkremb. Xedmeɣ-awen-tt-id yakan di la vidéo di la chaîne-agi-inu. Voilà, dagi rniɣ-d, xedmeɣ-d à la vapeur. Ṭṭfeɣ ẓrudiya, taxsayt, llubyan. Voilà, rniɣ-d timellalin deg waman. C'est juste kan ad wen-d-iniɣ, settet timellalin, neɣ mulac les escalopes, wallah ma sɛiɣ les escalopes ass-agi-ni, ur d-xdimeɣ ara. Voilà, dagini xedmeɣ-d i uxxam, yeɛni qliɣ-d les frites, xedmeɣ-d ifelfel-agi d ṭumaṭic, ur t-qliɣ ara. C'est juste xedmeɣ-t kan akkenni. Voilà, ha-t-aya, tanemmirt-nwen.